Croeso cynnes I benod 3 Allez, Rouges, a fi erbyn hyn yn feddyliol ar fy ffordd I Ffrainc bron, yn Brasgami, tuag at Baris yng Nghymru Rhys Patchell a Nathan Brew, sy'n rhan o'n tîm darlledu ni yn ystod Cwpan y Byd ar S4C. 2 dyn oedd, dwi'n siŵr, ar yr egwyl di Sadwn yn poeni. Nid yn poeni am Gymru neu'r canlyniad, ond yn poeni am be yn y byd o'n ni'n mynd I trafod ar ein podcast pnawn di Mawrth. Oedd hi'n hanner cynta digon ddiflach, digynwrf, diflas yn y diwedd, ond dwi ddim eisiau gweud dath y gêm yn fyw, Rhys, yn yr ail hanner, ond oedd 15 munud lle digwyddodd digon I ni cael ein danedd mewn iddi heddi. Lle ti eisiau dechrau? Camgymeriadau Cymru, cais Cymru, cerdyn, coch, Owen Farrell? Wel, lle wy'n mynd I ddechrau, oedd hi yn dlawd yn hanner cyntaf yn dod I. Oedd ddim lot o safon o'r naill dîm. A wedyn, am o'n I y dyfarnwr. Nawn ni ddechrau gyda'r dyfarnwr, gyda'r holl gerdiau a'r holl penderfyniadau oedd yn mynd nôl ymlaen yn y scrums. Dim bod fi'n deall gormod yn beth i'r scrum, ond alledd y naill dîm na'r llall ddim bod yn rhoi gymaint yn ni o gicio cosp. Hynny yw, mae rhaid bod un tîm yn fwy cryf na'r llall yn y safle gosod yna. Fi'n ffeindio'n anodd bod Freddie Stewart ddim wedi cael cerdyn coch. Fi'n teimlo mae'r ffaith bod e ddim wedi glanio ar ei wddf neu ar ei ben wedi arbed rhag cerdyn coch, ond dyw hynny wedyn ddim yn cymryd mewn I ystyriaeth yr intent, neu pa mor uchel oedd Josh Adams yn gwmpo. Oedd cerdyn coch Owen Farrell yn cerdyn coch, lle ddim credu bod e wedi mynd cerdyn melyn a wedyn i'r bunker. A fi'n credu fydd Cymru siomedig bod nhw ddim wedi gallu cael eu hunain dros y linell derfyn I feddwl bod nhw 8 pwynt ar y blaen, just am 15 I fynd. Llai chreuwyr dy'r gwrthwynebyn ar y ca. Felly, bach yn fflat. Fi'n credu yw'r teimlad ar ôl y gêm dydd Sadwrn, lle wythnos o blaen, oedd Cymru mynd I ennill Cwpan y Byd. Ti'n gweud fflat, oedd Warren Gatland yn gweud bod e'n gandryll wedi'r gêm a bod y perfformiad neu y ffordd wnaethon nhw bennu'r gêm di ateb sawl cwestiwn o ran sawl unigolyn. Wedi dweud hynny, dath Alex King mas ddo a gweud, wel, dyw 15 munud ddim yn diffinio ni fel garfan. Faint ti'n meddwl fydd y 15 munud ola yna'n cyfri pan mae'n dod I dewis carfan Cwpan Byd? I bod yn onest, siwr o fod bod yr ymateb oedd I Gatland ar diwedd y gêm yn un llawn emotion. A falle Alex King, wrth gwrs, ar ôl dadansoddi'r gêm, di gweld actually oedd yna sawl positif, oedd y gêm yn wan, wrth gwrs, ond oedd yna sawl positif hefyd. Dwi'n credu oedd Gatland yn siŵr fod yn sôn amdano'r diffyg arweinyddiaeth ar yr adeg pwysig. Ti'n beth, mae'r ddau ni'n gwybod, pan ych chi'n sgori cais, peth cyntaf chi'n gweud ar y ffordd nôl yw, right, dim pwyntiau, a disgybleth yn holl bwysig. A'r ffaith wnaethon nhw roi I ffwrdd y cic cosp na, a wedyn, wrth gwrs, yr unig ffordd oedd Loegr yn mynd I sgori cais, oedd drwy ysgarm y symud, achos oedd dim digon o chwaraewyr nhw ar y cae, nid unrhyw beth arall. Felly, pethau fel ni oedd e falle yn grac gyda, ond fel wedys I, oedd yna, sawl perfformiad digon da, unigolyn falle. Oedd y lein yn siomedig ofnadw, wrth gwrs, yn colli 6 lein trwy gydol y gêm. Felly, grac ofnadw fyna. So i'n credu bydd e'n neud penderfyniadau am unigolyn oherwydd y 15 munud ola yna. O'n sicr. Be am y lein ar sgrym? Fi'n gwybod bod fi yng Nghymru 2 olwr, ond ni'n mynd I gyffwrdd yna fe, achos yn anamal ni'n gweld llwyddiant Cymru'n syrthio o dan 75%, a dde'n y 60 ar gyfer y 2. Mae'n hawdd I feio'r bachwr, ydw Rhys? So, ni wedi cytuno fan hyn, cyn dod ar y camera, ti'n mynd I sôn am bit o scrum, a na I sôn am bit o line-out. So, fi'n credu bod e'n lotri rhwydd just I feio bachwr. Mae cymaint o pethau'n symud yn y lein, pobl yn symud, pwy sy'n neud job, dummy jumpers, lle mae'r gwagle, pwy yw'r pivot. Mae cymaint o beth yn symud, a they're just yn drychyd fel sy'n boys ddim wedi cael eu roles nhw yn gywir. Ti'n bod, pobl ddim yn mynd lan. Dyw'r bachwr ddim yn mynd I gordaflu os oes neb yn mynd lan. Bai y pobl sy'n ar y llawr yw hynny. So, lot rhy syml I fe ar bachwr, ond eto I gyd, ni ddim colli lines achos bod Lloegr wedi cystadlu a wedi gallu darllen beth oedd Cymru'n trio wneud a cael ei hunain lan uwch ben ac felly cipio'r bêl. Just
diffyg cywirdeb Cymru o'n i'n teimlo oedd y draffer, sydd yn ar un llawn rwystredigaeth yn amlwg i'r fforddwyr, i'r chwaraewyr, i'r cefnogwyr. Ond actually, mae'n golygu bod ti'n gallu cael rhywbeth fel na'n rhwydd yn iawn mewn wythnos, just wneud y waith cartre a wneud loads a loads o reps yn ystod yr wythnos. A fi'n siŵr welwn ni lot fwy o pethau positif a gwellhad mawr yn leiniau Cymru. Disadwn yma yn erbyn De Affrica, nawr, y scrums. Ie, na, ti'n beth, ti wedi gweud yn barod, right? Y dyfarnwr, falle dim clem dy fe, dim clem dy fi, right? Ond oedd dim clem dy fe ar brydiad disadwn, achos oedd e... Dim os dim clem dy ti, ond oes y fe fod yn gwybod beth mae'n neud. Ie, so mae diffyg cysondeb o beth oedd yn gweud yw'r problem yn y scrum. So mae'n anodd i gweud, Cymru oedd ar bai, neu Lloegr oedd ar bai, ond i fi oedd yr adran ei gosod yr wythnos cyn yn well na godd ar y disadwn. Ie, a falle o leia am y ffordd dan o fesur ei hun nawr yn erbyn De Affrica, achos oedd seiliau safleoedd gosod Lloegr yn weddol gryf ar y penwythnos, a dyna beth ni'n disgwyl o De Affrica. Felly, sgwn ni faint o welliant welwn ni, y pryder yw bod Dewi Lake wedi anafu. Nawr, ni newydd clywed o Jonathan Thomas, sy'n update heddi, dyn ni ddim cweit yn gwybod pa mor ddifrifol yw e, ond mae'n bryder enfawr i Gymru o ran dyfnder yn y safle yna, yn dyw Rhys? Ie, erbyn hyn, ffaith bod dyna'r trydydd bachwr mae Cymru wedi colli ers maen nhw wedi enwi'r garfan ar ddechrau'r haf. Ie, mae hwnna'n rwystredigaeth. Ti'n gobeithio bod Ryan Elias ddim yn bell off dod nôl. Nath Warren Gatland, pan wnaethon nhw gyhoeddi bod Ken Owens wedi cael anaf ac felly'n gorfod tynnu nôl o'r garfan yn gobeithio bod yn ffit ar gyfer diwedd y gemau grŵp neu ar gyfer y rownd gogyn derfynol. Ie, dyna'n gogyn derfynol. Ac felly, so mae dy ti'r opsiwn yna. Os yw Ryan Elias yn gwella yn weddol buan, mae wastad yr opsiwn dy ti o enwi fe, mynd â fe i cwpan y byd, ac os nag yw'n ffit yn cwpan y byd, ti'n golling ar garfan a ti'n dod o rhywun arall. Fi'n cofio, wnaethon ni hwnna gyda Corey Hill, 4 mlynedd yn ôl. Eithon ni a Corey gyda'r bwriad o roi'r cyfle gorau iddo fe brofi ffitrwydd, a wedyn wneud penderfyniad, right, os nag i ti'n pasio prawf ffitrwydd ar y dyddiad yma, dyna pryd newn ni alw, fi credu Bradley Davies ddath lan yn pen draw. So, ydy ma fe yn rhywbeth i fod yn bryderus o ran mae gêm arall dyn ni cyn bod cwpan y byd yn dechrau. Ar y llaw arall, beth yw Ffrainc, 2 awr, neu le mae Cymru'n aros, yn 2 awr o deithio. Dwi ddim diwedd y byd os ti'n enwi rhywun, dyn nhw ddim yn ffit, ond yn y cyfamser mae rhywun nôl gytre yn gallu bod yn ffit ac ti'n gallu hedfan y mas ta beth. So, wy'n credu fydden nhw ddim yn becso gymaint a falle fydde'r cyhoedd yn. Ie, falle becso amdano'r unigolyn maen nhw yn, achos mae Dewi Lake, mae fe'n tipyn o arweinydd yn dwe hefyd, ynglwm ar garfan i gyd, felly ie, mae'r allu gyda ni dod â chwaraewr mewn, ond just os mae Dewi Lake mas, mae Ken mas hefyd wrth gwrs, pwy sy'n mynd i dechrau, a pwy sy'n mynd i cael falle o gyda'r lefel o profiad, ond hefyd arweinyddiaeth i ceisio helpu'r tîm. Felly gobeithio fydd Cymru yn mynd â Dewi Lake. Be am i ni sôn am faswyr Cymru da, drwy edrych ymlaen at y gêm yn erbyn De Affrica. Mae rhan o fi meddwl, ni'n gwybod beth mae Dan Big yn gallu gwneud yn erbyn De Affrica. Ydy Warren Gatland yn mynd i fynd am Sam Costello, mae'n fwy o brawf iddo fe, neu ydy dechrau creu momentum, edrych ar cyfyniadau cyn y gêm na yn erbyn Fiji, a dyna yw'r flaenoriaeth. Oedd fel asgellwr, fi'n mynd pas hwnna draw i'r maswr. Sorry. Dewn ni mlaen i'r ysgellwyr nawr, paid i a poeni. Wy'n credu, bod ti'n gwybod, a bod ni gyd yn gwybod beth mae Biggs yn gynnig, fi'n credu fydden ni dal eisiau gêm. Os mae fi sy'n mynd i ddechrau gêm cyntaf yn erbyn Fiji, fydden ni eisiau tune-up o'r dechrau. Mae fe'n lot haws dod off y fainc nag yw dechrau'r gêm. Ti sy'n gorfod lliwio'r wythnos, ti sy'n gorfod sort of siapo'r gêm. Ti wario bach mwy o gwyddbwyll pan ti sy'n dechrau yn hytrach na os ti'n dod off y fainc, ti'n gallu gweld beth mae'r gêm angen, neu ti'n gallu gweld beth mae'r tîm angen, a mae'r hyfforddwr o bryd i'w gilydd yn damfon ti'n mlaen gyda cwpl o negeseuon. Felly, wy'n gredu fydden ni'n dechrau pwy bynnag sydd yn debygol o ddechrau yn erbyn Fiji yn y gêm gyntaf, ond nid fi yw Warren Gatland, felly... Ti'n aber yn gwybod? Ie, ond y peth gweitha allith rhywun trio wneud yw trio cael ei hunain mewn i pen Warren Gatland, achos
Mae fe'n feistr ar y gemau meddyliol. Wel, a jyst i bigo lan ar hwnna, mae'n grac o beth wedi darllen gyda dan big ar hyn o bryd, achos fe wedodd e'n ei golofn yn y Telegraff, sy'n cael ei cyhoeddi bob bore llun, bod e'n anhapus gyda'r ffordd nath e delio dy'r sefyllfa daw yn ffarel, fod wedi dangos gormod o emosiwn. Fydd hynny'n cael unrhyw effaith ar ei berthynas nhw'n y garfan, neu na? Na, mae pawb yn gwybod mae Dan Biggs yn hoffi ware'r gêm. Yn union fel Owen Farrell mewn ffordd, mae fe'n gwisgo i cael ei crysau. A fi'n hoffi gweld e. Wrth gwrs mae fe. Siwr o fod bod Gats yn sôn amdano'r ffaith bod oedd yna chwaraewyr dibrofiad ifanc ar y ca, a mae'n fwmwnt fel yna, chi'n mwyn eich chwaraewyr profiadol, dangos falle tipyn yn fwy o aeddfedrwydd i helpu arwain y tîm. Dyna beth oedd e'n sôn, nid y ffaith oedd wedi sgwera lan i Owen Farrell a diwedd y dydd. Ond mae pwynt e fe, achos ar ôl ni, wrth gwrs, nath Cymru falle ddim cymryd mantais. Nath hwnna helpu nhw, neu mynd yn erbyn nhw, i colli ei ffordd. Felly mae pwynt gyda fe, ond so'n credu bydd e'n cael unrhyw fath o effaith ar y ffordd pwy mae'n pigo. I fi, gof cwestiwn i ti, really, Patch, siŵr o fod bydd Gats eisiau wario gêm llawer fwy ceidwadol yn erbyn Fiji yn lle gêm agored. Os ydych chi moyn wario gêm ceidwadol, pwy ti'n tueddu pigo? Big siŵr o fod. Yn lle Costello, ti'n Ie, so mae'n rili ddiddorol 4 mlynedd yn ôl eto chwarae Fiji. Gêm rili bwysig yn y grŵp achos wnaethon ni gyda Australia yr wythnos cynt, ond ni'n gwybod fydden ni'n dad wneud yr holl waith da bod ni wedi wneud tas ni'n colli Fiji, a o'n i'n sôn am beth i, falle dim gêm geidwadol, ond gêm llawn strwythyr, ac ddim yn rhoi beth oedd Fiji eisiau iddyn nhw. Ddim yn bwydo Fiji gyda cicio llac, ddim yn bwydo nhw gyda troi'r bil dros o'n rhad, naill ar y llawr, neu pasys llac, neu beth bynnag. Felly, dyna'r peth wedyn ni, yn y gêm gyntaf, fydd Cymru eisiau gêm sy'n llawn strwythyr. A yn gêm sydd yn falle mynd o safle gosod i safle gosod, ac yn cymryd coesau i ffwrdd o Fiji, os licio di yn droifo bob sgarmes symudol, trio sgrymio am cicio cosp, gymaint a ti'n gallu mwyn trio blino nhw mas gymaint. So, wi'n gwybod os fi wedi ateb dy gwestiwn ti fanna, o gwbl, ond dyna'n profiad i o chwarae yn erbyn y boys yna. A o ran gym penwythnos yma yn erbyn De Affrica, os ych chi'n unigolyn sy'n ysu greu argraff a ennill eich sedd ar yr awyren i Ffrainc, a De Affrica yw'r gwrthwynebwyr chi eisiau chwarae, beth dwi'n meddwl drwy hynny? Yn raddodiadol mae'n gêm, chi ddim yn cael lot o'r bel, chi ddim yn cael y moment fflach yna, neu chi'n gallu creu argraff mewn ffordd arall? Wedyn ni bod ti'n gallu creu argraff mewn ffordd arall, fel dyw lot yn y bôn, pan ti'n cyrraedd rowndiau terfynol cwpan y byd, dyw'r gemau ddim yn dieddol o bod yn rhaid fflach. So mae'n actually, bydd Gatland yn dysgu lot o ran gemau knock-out falle. Falle o ran hynny, so ti'n llygad y le to am beth ti'n mynd i gael highlights real moments yn ymosodol, ond falle geidio am beth i highlight real yn amddiffynol, hynny yw darllen y symudiad yn dda, gwaith yn cwrs o kicks, actually probably y stwff sydd ddim yn cael lot o sylw yn gyhoeddus, ond fydd y boys eraill neu'r hyfforddwyr yn cydnabod sydd yn bethau rili pwysig i wneud. Be am yr ysgellwyr, Nathan? Mae 42 o'r 48 yn y garfa yma wedi chwarae, sy'n golygu bod 7 heb chwarae eto. Mae 2 yn nhw'n ifanc ac yn dibrofiad Teddy Williams, Kai Evans, so mae'n disgwyl gweld nhw'n chwarae rhan. Kieran Hardy yn anffodus i gofod tynnu mas am rhesymau teuluol, felly ni'n anfon bob gefnogaeth i fe a'i deulu. A wedyn, mae Talwbeth Falatau a Gareth Anscombe. Nawr, mae Gatland wedi gweud mae'n anhybygol fyddwn ni'n gweld nhw cyn Ffrainc, ond mae'n go bosib fyddan nhw'n rhan o'r garfan ac yn chwarae rhan yn Ffrainc. A'r 2 arall fi eisiau trafod, Johnny Williams a Alex Cuthbert. Dechreuwn ni gyda Cuthbert. Nawr, mae'n debygol fyddwn ni'n gweld ar y cae di Sadwn. Ti'n gweld, os mae fe'n cael gêm da, mae cyfle dy fe i ennill ei le. Fel ti'n gweld e, 3 cefn am un. Mae Gatland wedi gweud bod e'n i ddewis 4 3 cefn. Ie, mae cyfle wirioneddol gyda Cuthbert fi'n credu. Mae Gats yn fan enfawr.
A mae wedi dangos dros y blynyddoedd bod e'n gallu perfformio ar y lefel uchaf hefyd. Llewod neu Cymru, be bynnag mae wedi ware. So mae fe'n gallu bod tipyn o arf, mae fe'n boi mawr, mae fe'n cyflym hefyd, a mae profiad gyda fe. Felly pan ych chi'n cymaru a falle rhywun fel Tom Rogers, dim ond 3 cap sydd gyda fe, pan ych chi'n cymaru y ddoi, bydd rhaid i Tom Rogers wneud rhywbeth special i cadw rhywun fel Cuthbert allan. I fi, mae lot fawr o sôn amdano Josh Adams y foment. Ydy Josh yn mynd ar yr awyren. Dwi'n credu mae rhaid bod rhywun fel Josh mynd mas yna. Mae fe'n chwarae mor clinegol, trwy gymaint o brofiad gyda fe. A pan mae'r gêm enfawr yn dod allan, mae fe'n sefyll allan felly. Cyfle wirioneddol i Cuthbert, wrth gwrs, ond mae yna tipyn o bygwth gyda fe yn erbyn ar y foment. Sorry, just o ran hwnna, 4 yn y 3 ôl, pa fath o split ti'n feddwl, hynny yw, yw'n cymryd 2 cefnwr Ti'n mynd â Liam a Lee yw'r cwestiwn i fe, falle. Neu ti'n mynd â 1 cefnwr ar gweddill yn y sgellwyr? Mae'n fynd dibynnu, achos mae Anscombe wrth gwrs yn gallu ware fel cefnwr, so mae'n mynd â fe fel deg. penderfynu mynd Anscombe fel y trydydd maswr, felly mae fe'n hawsach wedyn ni i dod â rhywun fel Mason Grady mewn hefyd, i ware asgell ni mewn y canol. Fi ddim yn mynd i ofyn i ti pwy sy'n mynd i golli mas, ond fi'n mynd i ofyn i ti pwy ti really moyn ar yr awyren mas o Liam, Lee, Zamet, Rio Dyer, ti'n barod i sôn am Josh. Os rhywun arall fanna ti'n meddwl maen nhw'n gorfod mynd? Mae rhaid i Liam, welwn ni ar y penwythnos, pan mae Liam yn ware ar ei orau, mae fe un o'r Chwaraeon yn y byd. So mae rhaid fe fynd. Mae rhaid i Rhys fynd, achos mae fe'n gallu creu rhywbeth mas o dim byd. So mae eisiau cael lefel falle o ddiwyniaeth ar brydiau, mae fe gallu gwneud hynny. Josh, fel wedi gweud, yn barod gyda'r profiad. Un arall. Mae fe'n anodd. Lletchwith yn dweud, ti'n bod? Os ych chi'n mynd gyda Cuthbert, dyw e ddim gallu ware fel canolwr neu cefnwr. So hwnna falle yn eitha galed. Ond mae rhywun fel Mason Grady yn gallu ware fel asgellwr. Ond mae falle ware yn y canol hefyd. Mae job tough yn dweud. Defn ni mlaen i'r canolwyr, achos mae Mason a George, os maen nhw'n mynd yn gallu ware ar yr asgell. Mae Johnny Williams, Rhys, di bod yn rhagorol i'r Scarlett ar y 10au. Mae anafiadau di costio fe. Ti'n gweld yn cyrraedd yr un uchelfannau mewn cynlleiad o amser? Mae fe'n gofyn lot yn dweud, bod ti fyddi di ddim wedi chwarae ers pryd bynnag mis Ebrill oedd gêm diwetha'r Scarlett yn dyfe. A wedyn ti wedi cael anaf yn ystod y cyfnod cyflyru ac felly wedi methu. Wi'n gwybod faint o'r gwaith rygbi yn wedi methu, ond mae fe'n amlwg wedi methu rhywfaint yn dywe. So, serch hynny, actually, mae De Affrica probably yn gêm sydd yn un, dim bod yn hawdd yn ôl i ware yna fe. Dim o bell ffordd, wi'n cynnig hynny. Ond actually, mae De Affrica yn mynd i fod yn uniongyrchol, maen nhw'n mynd i fod yn gorfforol, sy'n mynd i fod lot o stuff fflach am bit i gwaith ymosodol nhw. Ac felly, mae'r pethau sylfaenol fydd rhaid i fod nhw'n gofyn i Johnny wneud, actually'n beth fydd e'n rili dda amdano fe. Fydd e'n wac o pobl yn amddiffynol, fydd e'n gweithio'n galed off y llawr, a fydd e'n cwrs o ciciau'n rili dda. A wedyn, os yw y cyfle yn dod a bod Cymru'n cael ymosod, a maen nhw'n gallu gweithio hyn yn lawr y ca, wel, dyna'r bit wedyn, probably dyna lle ti'n gweld os yw rhywun angen wythnos neu 2 arall yn ymarfer gyda'r tîm neu os nhw'n barod i fod ar y ca. Felly, wy'n gobeithio, fel ffrind, wy'n gobeithio wneud y ddangos i orau ar y penwythnos. Achos mae fe'n chwaraewr sydd yn gallu rhoi Cymru ar y drod flan. Neu'n gallu rhoi unrhyw tîm mae fe'n chwarae ar y drod flan. Mae gêm pas o bach byr neis gyda fe. A mae fe'n cyfarthrebu sydd yn holl bwysig yng nghanol y ca. Felly, ti'n gobeithio fydd e'n ffit ac 100% yn barod i fynd ac yn gallu dangos i orau. Achos mae fe'n rhywun, does neb wedi trafod yn biti fel opsiwn yn y canol, achos dwi ddim wedi bod yn ffit. A lle dde ddod o really bell nôl fan hyn, a un gêm mawr yn erbyn De Affrica. A pwy a wyr falle lle dde wthio hunan mewn i'r garfan fyd. A jyst cyn bod ni'n dod â hwn i ben, jyst y farn ar Joe Roberts, ac ti siwr fod i chwarae dy'r ddoi,
Sut ti'n meddwl ath di Sadwn? Do, fi'n credu, o'n i'n fach dros Joe. Mae'r cynnydd yn Joe dros y 19 mis diwetha wedi bod yn enfawr. Fi'n credu fydde fe'n cydnabod hynny. Credu mas yn zebre tymor 2021-2022 nath e ddechrau go iawn i'r tîm cyntaf yn y canol mis Mawrth rhywbeth fel yna. So ti'n drychu pa mor gloi mae datblygiad wedi bod dros y cyfnod. Mae fe'n aruthrol. Mae fe'n cynnig rhywbeth bach yn wahanol, a mae lot o bobl yn mynd i drychyd ar rhywun fel Jonathan Davies, chwarae yn yr un safle. Tro'r chwith, mae Joe Robbs gyda outside break, fel oedd John Fox yn neud. So mae lot o bethau tebyg rhwng y ddoi o nhw. Mae fe, pwy o wyr, falle eitha, ond o'n i just yn really bles, gath e game really solid, just unwaith o'n i'n meddwl, nath e seithi mas o'r lain lawr yr ymyl yna, a gath, sa'n cofio pwy, just ar y tu fas. O'n i'n gallu gweld be nath e, Bill yn rawyr, nath e just dewis y dyn anghywir. O'n i bai am ni, o'n i'n meddwl bod scramble defence yn wych. Nath e erbyn 2 gais, 2 tries, save 2 tries. Pan nath Lloegr cico trwyddo, nath e cario'r Bill yn gryf, nath e ddangos i ddoniau, straight nath e line break, Bill nôl mewn i 2 law, a neud y peth anhunanol a bwydo ar y tu fewn yn do. Felly, fi'n credu allu dde fod yn bles iawn gyda'i gap cyntaf i feddwl ath e i ffa'r llewod a chwarae yn erbyn Lloegr yn Twickenham. Ie, nath e siarad synwyr hefyd ar ôl yr gêm. Oedd e yn dangos bach fwy o aeddfedrwydd hefyd i gweud o'n i ddim o'n neud unrhyw beth fflach, jyst neud y pethau syml yn iawn, a dyna beth nath e. A fel chwaraewyr de, ach tro nesaf fyddwn ni'n siarad gyda chi, fyddwn ni'n gwybod pwy sy'n mynd, fydd Gatland wedi enwi ei garfan dillun nesaf. Be mae'r adeg ma fel? Wyt ti, os ti'n rhywun fel Joe Roberts, ti'n meddwl, right, fi wedi gwneud beth fi'n gallu gwneud, dyna oedd fi ar fy ngorau, neu'n agos i fy ngorau yn y gyd fi'n gallu cynnig, neu wyt ti'n trial ailfeddwl popeth, pryd chi'n cael y galwad, y bore yna, ceren ni nôl Rhys i 2019? O'n i'n gwybod bod fi'n mynd i gael 40 munud yn erbyn Iwerddon, a na i gyd gelen ni yn y gemau prawf dros yr haf. O, so ti'n gwybod ar y ddechrau? Ie, so o'n nhw'n weddol agored gyda'r garfan am beth i pwy oedd yn mynd i cael pa gemau. A ie, fel ddes i off y ca yn gwybod, wedi dangos fi ar yng ngorau fyna. Fi'n credu bod fi wedi gweithio'n galed dros yr haf, fi'n credu bod fi wedi dangos digon yn y gêm yma. Ac os nag nhw eisiau fi, dyn nhw ddim eisiau fi, ond allai drychu'n nôl a dweud, actually, nes i popeth, o'n i'n gallu'r wneud. A fi'n cofio cael pizza ar ôl y gêm yn y tŷ, yn eitha hapus y myd, actually, yn meddwl, right, fi wedi dangos, it is what it is, fel maen nhw'n dweud. Dwi'n moment na beth really yn gadael chi. Na, a anamal iawn ti'n cael nhw yn darfod i. O'n i'n fi'n ffeindio, anyway, fi'n gwybod fel ti'n ffeindio, ond ambell waith ti'n chwarae gêm a ti'n ailfeddwl popeth, ac o bryd i'w gilydd geid i un gêm, fan hyn fan draw, bob cwbl o flynyddoedd, os ti'n lwcus, os fi'n lwcus, lle ti'n mynd gytre, ti fel, I was all right today. A wedyn just gorfod eistedd bwys y ffôn, so ges i cynnig pwy ffordd o'n eisiau ffeindio mas, os nag o'n i yn y garfan. So ti'n gobeithio bod neb yn ffôn o ti, sydd yn really bizarre. Oh gosh. A wnaethon nhw weid fydd e rhwngto 12 neu 1 neu 1 a 2. OK, so le ti'n cael awr? Ti ddim jyst yn sylliad y ffôn trwy penwythnos? Oedd ti awr o gap lle o'n nhw'n mynd i ffono os o ti ddim yn cael dy enwi. A fi jyst yn cofio gorwedd yn y stafell tywyllwch. Am awr? Ffôn fanna, a jyst yn gwyddio bod y ffôn ddim yn mynd i ganu. A cyrraedd, wedyn ni mae 1 o'r gloch oedd y cut-off, 12:59, a just sylweddoli, oh my gosh, we're actually mynd i fynd i cwpan y byd fan hyn, mae'n brilliant. Wow. So ie, oedd e'n fore eitha hir wedyn ni. Awr eitha hir. A Gos awr dy harach, fam neu rhywun di ffôn. Ond ni, a Nathan, ti di bod ar ochr arall pethau, ynddi ti? Ydw, ie, so bach yn wahanol a teimlo fel spel yn ôl na hefyd, 2003, ond ie, wedodd Steve Hansen wrtho i bod fi'n mynd i cael bach o game time, so hanner wedodd e yn erbyn Iwerddon, nes i ddim cael cymryd y ca yn anffodus, a wedyn y gym nesaf ges i dechrau'r cynta fi.
A wedyn, oedd e ddim yr un mor cymleth o beth fel oedd Gatland gyda chi. Oedd e bod e'n mynd i roi galwad iddyn ni. So nath e ar y dydd cyn bod nhw'n yn amser sgwad ar y dydd Llun, nath e just roi ring. No time frames yn un byd, just roi ring mas o'r blw. A oedd e'n galw fi'n Christmas, achos oedd deriau eitha enviable arno fi ar pryd, so Christmas as o'n nhw'n galw fi. Ni'n gallu dechrau galw ti'n Christmas. Christmas, na, mae'r Christmas as di gadael fi na, yn ffodus. Ond wedodd e Christmas, great work over the last few weeks. However, we're not going to be able to take you because we're only looking at you as a winger. A mae chwaraewyr arall mas na, fel Gardiau Evans yn gallu ware fel cefnwr. A hefyd oedd Alffi'n ware ar y pryd, oedd Shanks na, o'n nhw'n gallu ware canolwyr ni ar asgell felly. Tw'n beth, o'n i ddim yn rhy hyderus i bod yn onest, bod fi'n mynd i mynd ar y wyren i Australia, ond oedd e jyst yn gret i cael y cyfle i cael sgwrs gyda Steve Hansen i gofyn cwestiynau pam, ti'n mo? Wi'n credu bod hwnna'n bwysig bod ti yn cael rhywbeth adborth yn dy fe, bod rhywbeth bod ti'n gallu glynu arno yn edrych. A wi wastad yn licio fe pam, dim ond fi'n licio cael y galwadau hynny, ond wi wastad yn gwerthfawrogi bod y fforddwr wedi galw, chos mae fe'n anghyfforddus i nhw hefyd, dwi ddim yn sgwrs hawdd i gael gyda pobl yw e. Mae rhoi newyddion drwg wastad yn anodd, felly mae parch mawr dy fi pan bod hyfforddwr yn fodlon in the belly, not in the back, fel maen nhw'n dweud, a bod nhw'n fodlon mynd ar y drod flan a actually ffordd ti. A fi ddim wahanol i falle rhain i ti ar gyrio yn y garfan, o ti'n gweud o ti ddim yn hyderus, o ti ddim falle yn rhagweld y hun yn mynd. Fydd ambell upset yn y garfan yma fydd, a falle fod y tymlad na beth rili yn eich gadael chi. Achos dyma yw'r uchafbwynt, dyma yw copa'r mynydd i sawl un o ran ei breuddwydion yn y byd rygbi. O, sicr, yn wedi os ydych chi wedi ware yn dda, fel mae Rhys wedi gweud yn barod, nath ei ware dda, beth arall sydd rhaid i fi wneud i mynd ar y ware yna. So, a chwarae sydd wedi perfformio yn dda, mae fe'n mynd i bod yn rhywbeth anodd os ydych chi ar y mylon. I cymryd y newyddion, a mae fe wedi 4 blynedd i geisio dod dros y siom na a ail fynd. Reit, wel dyna ni, fydd y cwestiynau ni wedi gofyn i gyd yn cael eu hateb dydd Llun nesaf. Diolch Patch, diolch Nathan, mae un gêm i fynd. Doleg, ydw i'n cyfieithu? Na, dwi'n meddwl bod e. Mae un gêm i fynd i Sadwrn, Cymru yn erbyn De Affrica, yr uchafbwyntiau ar S4C i chi nos Sadwrn. A ni jyst yn gobeithio, wel yn fwy na'r fuddugoliaeth, ni'n gobeithio bod pawb yn dod trwy'r gêm yn ffit, yn holliach, yn ddianaf a gwellad buan i Dewi Leicfyd. Ond dyna ni, fyddwn ni nôl dydd Llun nesaf yn trafod garfan Warren Gatland ar gyfer Cwpan y Byd. Dwi'n meddwl bydd unrhyw un wedi rhagweld ni'n dweud na blwyddyn yn ôl. Ond dyna ni, ei pedwerydd Cwpan Byd gyda Chymru. Diolch am wylio a welwn i chi wythnos nesaf.